Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwinifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Gulu lina la achipembedzo ladzudzula Archbishop Thomas Msusa pa zomwe anena kuti sakukhutira ndi ripoti la ngozi ya ndege. Nthambi yoona za anthu othawa kwawo lati lili tcheru ndi anthu amene akuthawa mdziko la Mozambique. Ndipo mu nkhani zina katswiri wa zaulimi wati bungwe la NIF lidzipereka ngongole kwa alimi okhazikika komanso ochita ulimi ngati bizinesi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Atsogoleri ena a zipembedzo omwe alephera kuzifotokoza bwino adzudzula Archbishop Thomas Luke Msusa pa nkhani ya ngozi ya ndege pa 10 June chaka chino. Mwazina a Msusa ati sakukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa ngoziyi. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa mwambo wa misa wa Christmas ku Limbe Cathedral mwa diocese ya Blantyre, Msusa anati ripoti la ngozi la ndege lomwe latulutsidwa posachedwapa ndi makomishonala motsogozedwa ndi Judge Alide sikupereka tsatanetsatane wa chenicheni chomwe chinapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Msusa analimbikitsa Malawi kuti asade nkhawa ndi ripoti lomwe latulutsidwali ponena kuti mdima womwe wakhudzidwa ndi imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima utha ndipo choonadi chidziwika. Zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Koma polankhula ndatola nkhani lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa azitumiki a Mulungu omwe akuzitcha kuti Concerned Religious Leaders abusa Hope Nkhoma anati nthawi yomwe dziko la Malawi likuyesetsa kuchira ku ngozi yomwe inakhudzidwa, mawu a Bishop Msusa amayenera kukhala gwero la chiyembekezo, chitonthozo ndi chilimbikitso. Mawu a Msusa aununga zomwe dziko likupanga kuti likwaniritse kuyanjana ndi mtendere. Iwo anati zonena za Bishop Msusa sizinakwaniritse udindo wawo komanso zaonetsa kulephera kwa atsogoleri a chipembedzo pa nkhani yoonetsetsa kuti anthu akhale ogwirizana komanso kuti dziko likhale lolimba mtima ndi lokhazikika. Kulingana ndi zimene Archbishop anafotokoza, zilimo zabwino zothekera zimene zikhoza kumanga dziko, komano when you scrutinize go between the lines kupita mu zinthu zina zimene mukhoza kuona mfundo zake, tidzapeza kunena kuti zinthu zina sizingamangirire dziko pamene ndife atsogoleri amene tifunika tibwerese dziko lathu pamodzi. Chifukwa tife atsogoleri amene azipembedzo sitingabwerese dziko lathu pamodzi, tisayembekeze kuti andale akhoza kubweresa izi pamodzi. Azibusa omwe anali pa mwambowu ndi a Bishop Hope Nkhoma, abusa Alfred Mpote, Sheikh Mufut Chindamba, Apostle Chigonalinje Undi ndi a Sheikh Isa Mwanjira ndi ena ambiri. Anthu ena aku Nthalire m'boma la Chitipa akhazikika mu nkhalango ya Kadanje kufupi ndi nkhalango yotetezedwa ya Nyika komwe akukumba miyala ya mtengo wapatali ya golide. Anthuwa akugwiritsa ntchito makaso ndi zida zina zakuthwa pokumba pansi komanso akusakaza mitengo. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mfumu yayikulu wa Vikaza yatsimikiza kunena kuti anthu akumba miyala kuderali, komano inati idawuzidwa kunena kuti miyala yake ndi malasha ndipo ntchitoyi adzayikhazikitsa bwino. Mfumuyi yati kuyambira nthawi imeneyo akhala kudikirira mwambo okhazikitsa kutsegula kwa mgodewu, komano sudachitike, ndipo amangomva kwa anthu ena akufotokoza kunena kuti akugulitsa miyala ya mtengo wapatali. Komano mmodzi mwa anthu kuderali yemwe anakana kuti mutchule dzina lake anena kuti anthu akumba golide kuderali mwachinsisi kamba kuona kuti alibe makalata owavomereza kutero. Iwo anena kuti golideyo akumamugulitsa kwa anthu ena omwe akuti ndi alendo mdziko muno, komano akuti sakumakhalitsa kumalowa. Kanema yemwe watchuka pa masamba a intaneti akuonetsa kuti anthu kuderali akuti amagulitsa golide pa tsiku mpaka ndalama zokwana 500,000 kwacha. Ndalama izi mazoona apanga maunupera izi. Nisiringa izi zamara nisiringa izi. Ni 500,000.
500,000 washanga maunopera bwana mkubwa wa boma la Chitipa Macmillan Magomero anati ofesi yawo sikudziwa za nkhani ndipo anena kuti nkhani zokhudza migodi zimayang'anidwa kuchokera kulikulu kulilongwe. Akunduna za migodi sadatiyankhe mafunso athu pa nkhani. Komano katswiri pa nkhani za migodi kuchokera ku Church Society mu studio ya Livingstonia apo mvula akuti anthu ena kunduna za migodi akugona pa ntchito yawo. Malawi ndi dziko limene lili lolemera kwambiri tikayang'ana pa nkhani ya migodi. Chimene chativuta ife Malawi ndikusapenya mwansanga ndikugwiritsa ntchito danga limene tili nalo kuti zimene tikuzipezazi zimene tikuzionazi zitithandizire ife ngati Malawi. Amene ali akadakali kugona tinganene kuti amene tinapasa ntchito imene amene ali offices sakutha kudzukirapo mwachangu kukaona kuti zinthu zimenezo zichitika motani. Ndeti apemphe kunena kuti mmene zinthu zimene zizamvekera malo amenewa komanso malo ambiri athamangireko akafufuze kuti kodi chichitikadi ndi chani. Boma lakhala likulimbikitsa nkhani za ulimi zokopa alendo komanso migodi kuti zikhoza kuthandiza kuti chuma cha dziko lino chikwere. Banki yaikulu ya Reserve ikumagula migodi mdziko muno kwa anthu komano omwe adachita magulu. Mkulu wa nthambi yoona za anthu othawa kwawo Ignacio Maulana ati nthambi yawo pamodzi ndi ena okhudzidwa ali tcheru ndi anthu amene akuthawa mdziko la Mozambique. Nzika za dziko la Mozambique zokwana 2000 zathawira kuno ku Malawi kuyambira dzana kutsatira zipolowe kamba kakusamvana pa ndale. Rebecca Jimjeka Matemba olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Komishonala oona za anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana Ignacio Maulana ati pakadali pano mabungwe osiyanasiyana monga United Nations High Commission for Refugees, World Food Programs komanso nthambi ya Dodma ali kalikiliki kukhonza poti anthu akhale. Iwo ati pakadali pano akupanga dongosolo loti apeze malo oti anthu awasungire komanso kupititsa zakudya. Malingana ndi Maulana, iwo alandira malipoti kuchokera kwa bwana mkubwa wa boma la Nsanje kuti anthuwa akumawoloka mitsinje kuti afike mdziko muno. Bwana mkubwa wa boma la Nsanje ati nzikazi zikumafikira ku madera a mfumu Mlolo, Tengani komanso Mbenje. Makamaka kokoko kwambiri ndi nkhani ya chakudya. Chakudya ndichofunikira. Zipangizo zophikira kazogwisa ntchito ngati kukichini zofunikira. Komanso malo ena pakufunikira matenti kwa anthu onde ambiri. Pakufunikira matenti, mabaketi, madzi pamalo ena alipo koma pena ali patali chifukwa chake pazafunika mabaketi oti anthu alitha kuyenda kukafika pena kukatunga kubweretsa. Ndiye ena mwa mavuto amenewo. Dziko la Mozambique mwabuka kusamvana kamba kazotsatira za zisankho. Mamembala a polisi ammadera ku Mzuzu aopseza kuti asiya ntchito yawo yothandiza kupereka chitetezo ku madera awo mu nyengo iyi ya Krismesi komanso Nyuwere. Iwo agwirizana izi pomwe anakumana ku Katoto komwe anati apolisi sakuwapatsa zipangizo zogwirira ntchitoyi. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa gululi a David Nkhoma omwe ndi a neighborhood ku mchengo utuwa anena kuti apolisi amenera kuti awapatse zovala zoonekera patali akamayenda usiku, zovala zina zodzitetezera ku mvula komanso matochi mwa zina. Iwo anawonjezera kunena kuti ngati apolisi samvera madandaulo awo ndiye kuti maguluwa atha ndipo asiyira ntchito yopereka chitetezo yomwe amagwira mwaulere kwa apolisiwa. Ndizimakhala zokhumudwitsa kuti ngakhale reflector ndiyochipa kuti mandikagule pa ndalama yanga ine ndikupanga zinthu zam'modzi. Ndiye abwana wanatiuza kuti reflector atipatsa ndipo sanatilonjeza kuti atipasa matochi chifukwa kupanga patrol ndi usiku timakhala kuti tukika umoyo atupa chiopsezo. Ndiye munthu ulibe tochi ulibe reflector ndikuti wangofanana ndi wakuba sizingaoneke kuti kupanga chani pamene. Komano mkulu wona za apolisi ammadera ku Mzuzu a Hudson Mapanda anena kuti ofisi yawo yayamba kale kugawa zovala zoonekera patali ku maguluwa. Amapanda anena kuti apolisi apitirizabe kugwira ntchito ndi maguluwa ndipo akhale akuwunikira mavuto ena omwe iwowa afotokoza omwe angasokoneze ntchito za chitetezo zimene maguluwa amagwira mothandizana ndi apolisi. Sitingabisire katundu aliyense, sitingabisire kuti mafuta zinawo sagayire ayi, mafuta zili nawo ndiwo ayiwowa
kuti akaonekere. Ifeyo ngati apolisi ndikulimbikisana nawo, komanso anthu amadera onse asasire ntchito okhaokhawa iyayi. Apolisi ammadera amadandaulanso kwena kuti apolisi sakumagwira nawo bwino ntchito makamaka akauzidwa za munthu yemwe amugwira kuti akumuganizira kuti wapalamula mlandu. Iwo anena kuti nthawi zina apolisi amauza anthu akumadera kuti apeze okha mayendedwe munthuyo akamugwira, zinthu zomwe akuti zimasangalatsa anthu ku midzi. Apolisi adakhazikitsa nthambi yoona apolisi ammadera ndi cholinga chothandiza kukhumitsa chitetezo ku madera osiyanasiyana komanso kulimbikitsa ubale pakati pa apolisi ndi anthu akumidzi. Ndipo apolisi mu mzinda wa Mzuzu ati akhwimitsa chitetezo kwa ana ang'onoang'ono powateteza kuti asapange makhalidwe oyipa mu nyengo ya chikondwerero. Iwo ati zinthu monga kumwa mowa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo kwa ana achichepere kutha kuwachititsa kuti ayambe kuba, kugwiririra komanso kuwononga katundu. Witness Chikwere walemba ripoti lomwe akuwerenga Sam Kalimira. Mkulu wa polisi ku Mzuzu Adoni Chionda ananena izi pa mkumano umene apolisi anali nawo ndi anthu ku Zolozolo komanso bana ku sukulu ya sekondale ya Zolozolo. Achionda anena kuti kufikira bana ku madera awo ndi kuwaphunzitsa za kuyipa kwa milandu yosiyanasiyana komanso kusangalala kopyoza muyeso kungathandize kunena kuti anawa asapalamule milandu. Iwo anena kuti mgwirizano pakati pa anthu ku midzi, sukulu komanso mabungwe kungathandizenso kunena kuti achinyamata komanso bana azikula bwino ndi kusapalamula milandu mu nyengo iyi ya Khrisimisi. Nthawi ine imakhala yopsa kwambiri kwa ana chifukwa anthu amatha kutengeka, amapezeka kuti mwina anthu akuyamba zogonana adakhala achichepere komanso mwina akutenga madragi ngati kumwa mowa olo mankhwala ena ozunguza bongo potenga kuti nyengo yachisangalalo monga anaso amene amachimvera kuti afuna kuti tatetezi tapase upangiro kapena chitetezo chokwanira kuti nyengo imene asakumane mavuto amene kuti samaza kambe mawa kuti mwina tikanatha kuwateteza koma zinthu zachitika kale. Mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya sekondale ya Zolozolo Awezi Nyondo anayamika kamba maphunziro omwe afikira bana makamaka okhudza maufulu awo pa nkhani ya chitetezo. Ifeyo tikuyamika kwambiri chifukwa cha chilinganizo chimenecho, chifukwa kwa ife community it's full of zochitika zake ndi zaziwawa kwambiri chifukwa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo sinkhani mu community imeneyo. Akuluakulu kuchokera ku Plan Malawi komanso ku ofesi yona zachisamaliro cha anthu kumpoto mwa la mzimba ndi anthu ena kuchokera ku Zolozolo anali nawo pa mkumanowu. Omwe amayankhulapo pa nkhani za ulimi Alenali Chimwaza ndi Atamani Nkhono Mvula apempha bungwe la NIF kukhazikitsa mfundo zokhwima zothandizira kuti ndondomeko yopereka ngongole ya zipangizo za ulimi ipitirire kupindulira dziko lino. Achimwaza ati bungweli likuyenera kuganizira zomapereka ngongolezi kwa alimi okhawo omwe ndi okhazikika pamene Amvula ati pakhale mfundo zokhwima zokakamiza anthu kumabweza ngongolezi. Awiriwa amayankhulapo pa malipoti onena kuti bungweli likuvutika kufikira anthu ochuluka ndi ngongole za ulimi chifukwa anthu ena akuchedwa kubweza ngongolezi. Daniel Zimba walemba ripoti. Malingana ndi Achimwaza, boma limayenera kuchita kaye kafukufuku komanso kuunika bwino zokhudza zikole lisanakhazikitse ndondomeko yopereka ngongole za ulimi. Iwo ati alimi ambiri amachita chibwana ndi ngongolezi chifukwa zikole zake ndi zotsika. Choncho bungweli likuyenera kuganizira zakuti lizipereka ngongolezi kwa alimi okhawo okhazikika. Okhawo alimi amene ali ntchito imene akufuna kulima motsindika ndi amene akuyenera kuti azipatsidwa ngongolezi zimenezi. Komano mwina ngongolezi zimene zimangoperekedwa pokhala kuti boma lalengeza kuti takhala ni m'magulu ndi anthu amangopereka ngati za ntchezero. Ndipo Atamani Nkhono Mvula apempha bungwe la NIF kuti liwaphunzitse anthu zokhudza kuopsa kochedwetsa kabwezedwe ka ngongolezi komanso kuti likhazikitse mfundo zokhwima zothandizira kuti alimi akatenga ngongolezi azikakamizika kubweza. Pamene bungwe la NIF likukhazikitsa ngongole kati zimenezizi izionetsetsanso kuti likuyikamo ma conditions okhwima amene adzipangitsa kuti anthu adzibweza ngongole. Chifukwa anthu azolowere kusabweza ngongole ndiye kuti padzakhala povuta kuti bungwe la NIF lithe kukwaniritsa zolinga zake komanso kuti bungwe la NIF lithe kufikira anthu ochuluka nthawi imene anthu ambiri angakhale kuti akufuna ngongole.
kuti agulitse zipangizo zawo. Posachedwa apa mkulu wa bungwe la NIFI a Humphreys Mdyetseni adadandaula ndi mchitidwe wa anthu ena omwe akuchedwa kubweza ngongolezi zomwe ati zachititsa kuti pofika lero bungweli lipereke 12 billion kwacha yokha pa ndalama yokwana 120 billion kwacha yomwe bungweli likuyenera kuti lipereke ngati ngongole kwa alimi. Bungwe la NIFI likuyembekezeka kufikira alimi ang'onoang'ono pafupifupi 400,000 ndi ndalama komanso zipangizo za ulimi pa ngongole, pamene alimi ena akuyembekezeka kulandira zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ya AIP. Pakatali pano mkulu wa bungwe la NIFI Humphrey Mdyetseni wati Amalawi akuyenera kutengapo mbali pachitukuko pokhala ndi ntchito za malonda zokhazikika. Iwo ati Amalawi akuyenera kuyambitsa makampani opanga katundu osiyanasiyana ndipo bungwe lawo lili ndi kuthekera kupereka ngongole kwa Amalawi omwe ali ndi chidwi zochita makamaka izi. Zambiri mulipotili. Mdyetseni ati bungwe lawo limapereka ngongole kwa anthu omwe amayambitsa makampani. Iwo ati kwa nthawi yayitali dziko muno makampani akuluakulu ndi anzika za mayiko ena. Vuto lalikulu kwambiri pakati pa Malawi kwa nthawi yayitali lakhala kuti popeza chiphunzitso cha kuchita business sichidachulukire, ambiri amadalira kukalowa ntchito makampani kapena mabungwe aboma mboma mmene. Ndiye boma lidapereka ganizo limene kuti NIFI ikhale njira yothandizira kusintha chiganizo makamaka pakati pa achinyamata kuti aziphunzira kuchita business ali ang'ono. Yemwe amankhulapo pa nkhani zachuma Veri Nyilongo wati achinyamata apatsidwe mwayi okhala ndi makampani pofuna kuti dziko lino litukuke. Mbali zambiri zachuma monga zopangapanga kapena manufacturing komanso za distribution kapena mtengatenga amene amatsogolera ndi anthu amayiko ena. Zimenezi ndizofunika kuonekerapo kuti achinyamatawa kapena Malawi nawonso atengepo mbali kapena atengepo gawo loyenera kuti azitha kuyendetsa nawo chuma cha Malawi. Bungwe la NIFI limapereka ngongole kwa Malawi ochita malonda pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Tipitiriza kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're happy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo.
Bermuda Overseas Mission lapereka nyumba zisanu ndi imodzi kwa manja omwe amasowa malo abwino ogona m'mudzi wa Muhiyo kwa mfumu yayikulu Mkanda m'boma la Mulanje. Polankhula pamwambo wopereka nyumbazi, woyimira bungwe kuno ku Malawi ya Gift Bogosi adati nyumba zabwino ndi zofunika kwambiri maka mu nthawi ino yomwe ngozi zachilengedwe zikuchuluka. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe wawerenga Sampanda. Abokosa anati kusintha kwa nyengo kukuyika miyoyo yambiri ya anthu pa chiopsezo, choncho ndikofunika kuti anthu azikhala ndi nyumba zodalirika ndi zolimba. Munthu pamene akukhala malo ogona abwino amakhalanso munthu amene amagwira ntchito. So pali matenda ena amene amabwera chifukwa sakugona malo abwino, komanso mwina kukhala matupi ofuka, kugona mwina pamene pali zinthu zoti mwina zikuwaluma kuwapasa matenda kumene. Choncho anthu aja amakhala ndi nkhawa kwambiri kuti moyo wathu ungayende bwanji pamene tikukhala malo oti siabwino. Komanso nyumba zosakhala bwino zimapangisa ngozi. Mukumbukira nthawi ya Cyclone Freddy, anthu ambiri analuza miyoyo yawo chifukwa nyumba zimene amakhala zinali zosalimba. Mayi Malita Saikondi ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo nyumba ya makono. Chonchi ineyo chithandizo chimene ndachilandira m'manja awiri, ndipo sindikayembekezera kuti ndizakhala ndi chani ndi nyumba ikulu ngati imene. Nyumba ndikagona ine, nyumba yache ndiyayi kalumu kamodzi kakang'onong'ono. Chithandizo chimandisowa ndipo nzangoyamba kulumikizana ndi gulu la bile limene ndaona ngati inebe madaliso anga ali pasogolo. Mfumu yayikulu Mkanda inati nyumbazi zichepesa mavuto omwe anthu mderali amakumana nawo. Iwo analangiza anthu omwe alandira nyumbazi kuti azisamale. Ndipo ndikuthokoza bungwe limeneli chifukwa lawo alisadira langa, komanso anthu anga ali malo abwino. Kwa anthu amene amangiridwa nyumbawa kuti nyumbazi azisamale, nyumba zokongola kwambiri, nyumbazi azisamale, komanso apewe chifukwa mmene nyumbazi zamangidwa chonchi, ena ndazimayinde ena ndazibambo akwatiwa ndiye azibambo azagumulaso manyumbawa sazapezaso nyumba ngati imene, koma akhale osamala ndithu nyumbayo. Nyumbazi zamangidwa ndi ndalama zokwana pafupifupi 80 million kwacha. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayo mitu yake. Gulu lina la achipembedzo ladzudzula Archbishop Thomas Msusa pa zomwe anena kuti sakukhutira ndi ripoti la ngozi ya ndege. Nthambi yoona za anthu othawa kwawo lati lili tcheru ndi anthu amene akuthawa mdziko la Mozambique. Ndipo mu nkhani zina katswiri wa zaulimi wati bungwe la NIF lidzipereka ngongole kwa alimi okhazikika komanso ochita ulimi ngati bizinesi. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.